хъомылгӕнӕг, чиныг бонты уаг, чиныг ахуыргӕнӕг, чиныг рухсвӕндаг. Адӕймаг цы хӕстӕ сфӕлдыста, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕр, сӕ зынаргъдӕр ӕмӕ сӕ диссагдӕр чиныг у. Уыцы хӕзнатӕ кӕй къухы ис, уымӕн йӕ зӕрдӕ у дзаг, йӕ зонд рухс, йӕ ныфс фидар. Чиныг у зонындзинӕдты къӕбиц. Адӕймаг хорзӕй цы базоны, иронау дзурын, фыссын, кӕсын, хъуыды кӕнын, уыдон иуылдӕр чиныджы руаджы сты. Чиныг комкоммӕ баст у не взагимӕ. Чиныг ӕвзаг ӕмӕ адӕмӕн кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕнӕн нӕй. Чиныджы фӕрцы аныгъуылӕм царды диссаджы дуне. Мах, паддзахадон телерадиокомпани Иры журналисттӕ Асаты Ванда. Мӕ Сабанты Мадинӕ дӕ размӕ хӕссӕм проект Кӕсӕм иумӕ. Уӕладжыргом, ды дӕ хӕхбӕсты фидауц. Куыд хъӕздыг у, куыд райдзаст у дӕ ӕрдз! Дӕ цъититӕ бӕрзонд хӕхтыл ӕнцайынц, сӕууон хурмӕ тыбар-тыбур кӕнынц. Дӕ къӕдзӕхтӕ, фырысытау уырынгтӕ, дӕ уӕлвӕзтӕ ӕртӕх кӕрдӕг ӕркъул, угӕрдӕнтӕ фӕтӕн рӕгътӕн сӕ фӕрстыл, цъӕх гауызтау куыд фидауынц рӕсугъд. Уынгӕг комы дон арауы ӕссӕнды, сыгъдӕг уддзӕф ӕрбадымы фӕлмӕн, сӕ зад цӕнгтӕ уыналы дыргъ бӕлӕстӕн уӕздангомау ӕркув-ӕркув кӕнынц. Ам хъӕлдзӕгӕй ирон фыййау ныззары, цъӕх сӕрвӕты йӕ фосы дзуг ныпырх. Дӕ сау хӕхты тӕгтӕй ӕвӕрд хӕзнатӕ, цӕйбӕрц сӕ ис ӕвзист, ӕзды, зӕрин. Ӕхсиды куыст ныр Садоны, Мызуры, хӕдтулгӕтӕ лӕгъз фӕндагыл тӕхынц. Кӕннод дӕ цъӕй ӕвдадзы хос кӕм нӕу. Йӕ нӕзытӕ чындздзон чызгау фӕлыст. Ам алцыдӕр йӕ хуыз ӕвдисы ногӕй, ам худы цард, ам зӕрдӕ фесты маргъ. Ӕрмӕст ма дзы хӕрзиунӕгӕй ӕнкъардӕй Бызы мӕсыг хъуынасӕрӕй лӕууы. Уӕззау тохты нысан ӕмӕ ӕвдисӕн нӕ фыдӕлтӕн сӕ фидар къулгӕнах. Изӕрыгон зӕронд дада ӕрбады, йӕ кӕстӕртӕн йӕ таурӕгътӕ кӕны. Куыд-иу бырстой Бадилаты хъалтӕ, бӕхбарӕгӕй Уӕладжырмӕ тыхӕй. Ӕмӕ-иу уӕд Уӕладжыры фӕсивӕд куыд нӕ хаста ӕгаддзинад сӕрмӕ, куыд хъахъхъӕдта ӕхсаргардӕй йӕ бартӕ, куыд-иу кодта йӕ фыдгулты дӕрӕн. Нӕ фӕсивӕд, нӕ цӕхӕрцӕст кӕстӕртӕ, ӕрбамбырд ут, ӕрбайхъусут дзӕбӕх, мӕнӕн дада цы диссӕгтӕ фӕдзырдта, йе уыдон ын мӕ фӕндырӕй цӕгъдын. Султаны хъытыгъд быдыры бӕрзонд фӕцыд тӕгӕр бӕлас. Дард айтыгъта йӕ къабӕзтӕ, арф ауагъта йӕ уидӕгтӕ. Зӕгъӕфсирӕй сырх мӕнӕутӕ ӕркъул сты йӕ алыварс. Къахвӕндаг ӕм ныддӕвдӕг и, къулӕгӕй хост уӕлхӕдзарау. Йӕ быны та егъау зилӕг хӕххон мусау ныкъкъӕйдур и. Бадилаты дзырддзӕугӕтӕ, Тугъантӕ уӕд, Хъарадзаутӕ, Хъуыбадтӕ уӕд, Абысалтӕ, Хъабантӕ мӕ Цӕргӕсатӕ фӕкӕнынц ам уынаффӕтӕ. Мӕнӕ ныр дӕр сӕ рагбонты ныббырстытыл ныхасгӕнгӕ рабадтысты куыд хистӕрӕй. Саргъӕвӕрдӕй сӕ къалбӕхтӕ хизынц фалдӕр. Ӕвзист сӕргътыл хъазынц хуры хӕрдгӕ тынтӕ, фӕсдзӕуинтӕ кӕвдӕсӕрдтӕ бӕхтӕм дарынц сӕ цӕстӕнгас. Ныджджих та и тӕгӕр бӕлас. Ныссабыр и йӕ сыр-сырӕй. Хъусы, хъусы сӕ ныхӕстӕм уынаффӕйы зӕронд лӕгтӕн пыхцыл ӕмӕ тызмӕгхуызӕй. Бӕласы нцой тъӕпӕн дурыл уӕле бады Хадзымырзӕ. Тар ӕрфыгӕй йӕ сӕр тилгӕ, зӕхмӕ ныджджих ӕдзынӕгӕй. Цӕйдӕр сагъӕс, цӕйдӕр мастӕй йӕ ныхы царм ӕрбанцъылдта. Йӕ разӕй йӕ заманы Бадилаты фӕсивӕдӕй кӕй уагъта кӕ тыхмӕ бырсты. Фӕлӕ ма йӕм уӕд хъару уыд, кӕм и, баруад, ныззӕронд и, фӕцудыдта, ӕрттивынц ма, дзагъулгӕнгӕ цъӕх цӕстытӕ. Йӕ дӕллаг фарс, къӕдзлӕдзӕгӕн, Абысалты зӕронд Елхъан ӕркъул кодта йӕ гӕмӕх сӕр. Фосы дзугтӕ бӕхрӕгъӕуттӕ куы ауайынц йӕ цӕстытыл, уӕд бахуды йӕ мидбылты. Уый дӕле та фыдцъылыс лӕг, къӕсхуыргомау Саламджери. Уый дудахъхъау йӕ даргъ къубал ӕрбазилы сӕ хистӕрмӕ ӕмӕ цыдӕр йӕхинымӕр кӕны цинӕй дыбал-дыбул. Йӕ нывӕфтыд сау лулӕйӕ фӕздӕг зилы цӕгтӕ-цӕгтӕй. Лӕууынц дӕлдӕр сӕ кӕстӕртӕ, дывӕрсыгӕй, фӕрсӕй-фӕрстӕм. Чи йӕ синыл, хъуыдыгӕнгӕ, йӕ къух тъӕпӕн ӕрӕвӕрдта, чи базмӕлы йӕ мидбынат, карды сӕрыл хӕцгӕйӕ, чи та руагъта йӕ цонджы хъул дамбацайыл фӕлдӕхтдысӕй. Кӕстӕрты раз сӕ ныфсдӕттӕг, сӕ кад, се хсар сӕ балхон лӕг, Хъарадзауты хъал Мысырби. Саурихиджы, саузачъеджы, бӕрзонд, лыстӕг йӕ уӕнгты конд. Урс къӕбӕлдзыг йӕ уӕлдзӕн худ, тӕбын цухъхъа дари куырӕт, ногуард митау сты урс-урсид. Фӕлмӕн сӕрак сырх зӕнгӕйттыл думадонтӕ хӕрдгӕ хуыдта. Йӕ даргъ хъама ӕвзистӕхгӕд, кардиастӕуыл ӕрттивгӕйӕ, дамбаца бус йӕ хъуырыл конд, йӕ хъуымбылтӕ ӕлдымбыдӕй. Йӕ фарсмӕ та йӕ хӕрӕфырт Тугъаны фырт Дударыхъо. Стӕры цыды, ныппырстыты, йӕ ныфс, йе хсар, йӕ рахиз цонг. Иннӕрдыгӕй бӕзӕрхӕг лӕг гуымирыгъуыз ӕлхъывд ӕрфыг, дурзӕрдӕмӕ хъӕрццыгъангӕс Хъуыбадты сахъбур Бечмырзӕ. Хадзымырзӕ йӕ кӕстӕртӕм ӕрбазылдта йӕ цӕстынгас. Нӕ фӕсивӕд, нӕ фӕсивӕд, бӕрзонд хӕссут фыдӕлты гъдау, уӕ хъарумӕ уӕ лӕджыхъӕд нӕ фӕлтӕрты фӕлтӕртӕн дӕр фӕзминагӕн куыд баззайой. Нӕ байзӕддаг, нӕ ныфсы сӕр размӕ царды бырсын хъӕуы, мӕнӕ, мӕнӕ уыцы рӕстӕг, ӕмӕ нӕ ном Бадилатӕ айхъуысдзӕнис Уӕрӕсейыл. Уӕрӕсейы паддзахӕн дӕр йӕ галуаны уӕлкъӕсӕрыл ӕрцӕудзӕн фыст сызгъӕринӕй, уый тыххӕй та сау адӕмӕн сӕ рохтӕ тынгдӕр ӕрбалхъивӕм. Хъалон фидӕг сау адӕмӕн фӕуой хъуамӕ бирӕ фылдӕр. Сабыртӕй та хъалон фидын махӕн разы чи нӕ кӕна, уыдон та нын ӕртасдзысты не хсар ӕмӕ тыхы руаджы. Ныр нӕ зӕхх дӕр суӕрӕх хъӕуы, айвазӕм ын йӕ арӕнтӕ, карды комӕй, топпы фындзӕй, цас нӕ зӕххыл фылдӕр ӕфта, уыйбӕрц хъуамӕ фылдӕр кӕной нӕ кусджытӕ, нӕ цагъартӕ. Ӕмӕ нӕ ныр, нӕ фӕсивӕд, мах арӕхдӕр цӕуын хъӕуы стӕры цыдты, ныббырстыты, нӕ мулк нӕ ис фылдӕр кӕндзӕн, чызджы рӕсугъд, чындзы дзӕбӕх, хъамбулуӕраг лӕппулӕгтӕ ӕмӕ взаргӕ бӕхрӕгъӕуттӕ уемӕ дзӕвгар ӕртӕрдзыстут. Йӕ-йе, нӕ байзӕддаг, мах-иу афтӕ уӕ цахъхъӕнӕй ӕнцад-ӕнцой нӕ бадтыстӕм, дард-иу айхъуыст Ирыстоныл не стӕры кой, нӕ кӕрдты хситт. Ӕртӕлӕтгонд рӕгъӕуттӕ-иу нал цыдысты нӕ дарӕнты, Гандзамӕ-иу ныууӕй кодта мацара ист уӕлдӕйттӕ, Чындзытӕ-иу сӕ фӕндырты мысыдысты нӕ зарджытӕ, ныр сымах та ауал азы куы нал вӕййут хӕтӕны дӕр, худинаг уӕм нӕ кӕсы, нӕ цыты кой, нӕ лӕгдзинад не мсӕры хсӕн цӕмӕн сӕфа? Гъеныр уӕдӕ мӕ кӕстӕртӕ, стӕрцыдмӕ фӕрӕвдз хъӕуы. Ӕрмӕст хъӕуы фӕлыг кӕнын, цыранмӕ та фӕцыдӕуа. Кӕд нӕ нӕ суой хъалон фидӕг, тӕлӕттӕр дзы куыд ӕркӕнат? Дӕ, Мысырби, фӕсивӕдӕн сӕ фӕнд базон, цы зӕгъдзысты. Мысырби дын сӕрбӕрзондӕй къахдзӕф раздӕр уӕд ралӕууыд ӕмӕ загъта сӕ хистӕртӕн: Фӕрнӕй кӕнут уынаффӕтӕ, уӕ зӕрдӕ нӕм нӕ фӕхуддзӕн. Уӕ фӕндонтӕн кӕддӕриддӕр уӕ кӕстӕртӕ ӕххӕстгӕнӕг. Зӕронд Елхъан фӕцӕрдӕг и, йӕ цӕстытӕ фӕирд кодта, загъта уайтагъд йӕ уынаффӕ. Фӕцӕуӕм та цӕй радзӕрдӕм. Цӕргӕсаты Саламджери рог йӕ ныхас ӕрбаппӕрста, хуыздӕр уыдзӕн Тӕгиатӕм. Бечмырзавод ныллӕууыди Куырттатырдӕм лӕбурыныл. Афӕрс йӕ Дударыхъо, цымӕ нӕхи Дыгургоммӕ аивдӕр нӕу ӕвӕлмонӕй? Уый та куыд? Иу рувасӕй не стыгъдӕуы дыууӕ цармы. Уӕ хорзӕхӕй, цы ма домут хъалонфидӕг Дыгургомӕй? Дзуапп куы радта Хадзымырзӕ, зынӕрвӕссон ныххудгӕйӕ. Мӕхӕмӕт дӕр ныуулӕфыд, фӕлтау хъӕздыг кӕсӕджырдӕм, гъенавӕд та ногъайырдӕм. Уӕд куы загъта Хадзымырзӕ, уаих фӕуӕд, ӕрра фестут, кӕсӕгмӕ та куыд лӕбурут, цы нӕ дарынц Биаслантӕ, нӕхи мхуызон уӕздан адӕм, Ногъаймӕ уый ӕндӕр хъуыддаг, бырсут сӕм кӕддӕриддӕр. Мысырби сӕм уӕд бадзырдта. Уӕладжырмӕ, Уӕладжырмӕ, фыдӕй-фыртмӕ нӕ ныхмӕ сты, нӕ сӕм вӕййы нымады дӕр не стыр мыггаг, нӕ уӕздан ном. Басӕттӕм сӕ. Куы нын ысуой хъалон фидӕг, нӕ дӕлбартӕ, ходӕй суангдӕр Мызуры хсӕн цы хъивоны хизӕнуат ис, уӕм хъуамӕ уой нӕ рӕгъӕуттӕ. Сӕ фӕндтӕ мӕ сӕ ныхӕстӕ нӕ бадтысты кӕрӕдзийыл. Радзуры сӕм Хадзымырзӕ. Цӕй барвитӕм минӕвӕрттӕ Хъарадзауты Мысырбийы, Абысалты Мӕхӕмӕты, кадджын хистӕр Айдемырмӕ. Фӕдзурӕт ын нӕ хабӕрттӕ, базонӕт ын йӕ уынаффӕ, фыдӕлтӕй нын ӕгъдау баззад зондӕй фӕрсын нӕ хистӕры. Ӕвзӕрст лӕгтӕ Дур-Дурырдӕм, Тугъанты куырм Айдемырмӕ. Саргъы бӕхтыл фӕссихорты цопал цыдӕй фӕцагайдтой. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, кӕй мӕ ӕрбахуыдтой мӕ хайад кӕй исын ацы диссаджы проект «Кӕсӕм иумӕ». Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг проект у, тынг хъӕугӕ проект у. Куыдӕй фӕхатыдыстӕм, афтӕ махмӕ Хуссарӕн Ирыстонӕй йӕ хуссар хай дӕр фӕстаг азты къаддӕр райдыдтам иронау дзурын. Стӕй ма бахахх кӕнӕм мӕ кӕсгӕ дӕр цъусдӕр кӕнӕм. Кӕд скъолайы скъоладзаутӕ скъоладзаутӕ кӕсынц, университеты кӕсынц, уӕд нӕхи вӕндӕй ома хӕдзары бадӕм ирон чиныг бакӕсӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ азӕй-азмӕ къаддӕр кӕнӕм афтӕ. Мӕхицӕй дӕр ӕзӕрджынӕн кӕмӕн рӕстӕг нӕ вӕййын байдайы, кӕй та фӕндгӕ дӕр нал кӕнын байдайы, зӕгъӕм. Мӕ тынг хорз проект у нӕ паддзахадон телеуынынад ахӕм хъуыддаг кӕй аразы, уый. Ӕмӕ джы фылдӕр хайад куы райсиккой не мзӕххонтӕ, канд ӕрмӕст ахуыргонд адӕм нӕ ӕмӕ зындгонд адӕм нӕ, фӕлӕ хуымӕтӕджы нӕхи горӕт, нӕхи республикӕйы цӕрджытӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ноджы аивдӕр уыдзӕни ӕмӕ рӕсугъддӕр уыдзӕнис. Бузныг, чи архайы ацы проектыл, уӕ сӕрӕбон бирӕ.